Ko e lotu fakaʻaho ki ha fakalotolahi mo ha fakatuʻamelie mei he folofola. Kaveinga, nima foaki. Potu folofola, Palōveepi vahe 11 veesi 24, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku nima homo, kae fakautuutu ai pē ʻene koloa. Pea ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku angakoviʻi ʻene meʻa, kae masiva ai. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻEiki Sīsū, fakafetaʻi hoʻo fakahinohino kiate au ʻa e mahuʻinga ke u nima foaki. ʻIo, ʻo vahevahe atu ʻeku koloa maʻa e masiva mo e kaungā fononga. He ʻe toki fakafonu pea liuliunga mai he ʻAfiona ʻa ʻeku ʻaiʻanga meʻa ke toe fai ʻaki pē ʻa e ʻofa. Ka ʻi he ʻikai te u nima foaki, te u feʻao ai pē mo e masiva ʻo taʻengata. Fakamolemoleʻi au ʻEiki, ʻi he lahi e taimi ʻoku ʻikai te u faʻa nima foaki ai. ʻI ho huafa pē Sīsū Kalaisi, ko koe hoku Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō atu kiate koe ʻoku ke kau mai ke ta lotu hūfia he houa ni. Fē pē ha potu ʻoku ke fanongo mai mei ai, pe ʻoku ke ngāue, pe ʻoku ke ako, pe ʻoku ʻi ai ha taimi ʻoku ke ongoʻi tuēnoa mo mafasia he hala fononga, ke fai tāpuekina koe he ʻEiki, pea ke lotu, tekaki ki he ʻEiki siʻo ngaahi ongosia mo e mafasia, pea te ne fakamālōlooʻi koe ʻi hono ʻaofinima. Ko e lēsoni ʻo e ʻaho ni, ʻoku lavea tuʻu pē hoku loto ai. He ʻoku lahi e taimi ʻoku ʻikai te u faʻa nima foaki ai. Pea ʻoku ou fakamoʻoniʻi ʻa e lau ʻa e folofola he ʻaho ni. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai te u foaki ai pe ʻofa ki ha taha, ʻoku ou feʻao maʻu pē au mo e masiva. ʻI ai e taimi ia ʻikai ke toe ʻi ai ha sēniti ia he account, fepaki mo e ngaahi faingataʻa, pea ʻoua pē ke ʻi ai ha ʻaho ʻoku ou ʻofa mo foaki ai ha kiʻi sēniti, pe ko ha konga meʻakai hoku ʻapi, pe foaki ha sēniti he ngāue ʻa e lotu. Ko ʻene ʻosi ha ngaahi ʻaho, naʻa mo ha houa, kuo ʻuha mai e tāpuaki, fakaava mai he ʻEiki e ngaahi matapā kehekehe ʻi he ngāue, ʻi he ako. Pea ko e ʻaho ni, kuo fakahinohino ai he folofola, ʻio, ko e nima homo ʻe fakautuutu ai pē ʻa e tāpuaki. Lēsoni ia ʻo e ʻaho ni. Kapau ʻoku ke ongoʻi faingataʻaʻia ke foaki, foaki koe, he ko e ʻOtua ʻoku ne ʻaʻana e meʻa kotoa pē he māmani ko eni, te ne toki fai hotau fakalahi mo hotau fakakoloa. ʻOfa ke ke maʻu ha ʻaho lelei mo ʻaho fiefia he ʻaho ni. Lotu maʻu ai pē ki he ʻEiki, faingamālie kotoa pē ʻoku ke ala maʻu, pea te ne fakaai siʻetau ngaahi fiemaʻu kotoa pē. Don't forget to subscribe for daily prayers of hope and encouragement from the Bible. Thank you and God bless.